ci amò. Vivo che yermo mi causa è seco, recuérdalo, recuérdalo de la insolencia de mi raíce. Tu hormigón nació mi flor. Quedaba esa presentación de La Vieja Verde con ese Despierta. Extraordinarias voces, sin duda, con una letra muy potente y muy reivindicativa. Esta comparsa onubense que regresa a las tablas del carnaval colombino con un tipo en el que los autores quieren reflejar pues cómo el ser humano, ¿no?, ha maltratado y masacrado la naturaleza pues por su propio interés y beneficio, y que resurge, digamos, entre la basura y los desechos que ha ido dejando esta especie con el paso de los años. Un toque de atención de nuestra madre tierra, que como vemos está representada por distintos elementos naturales que en su conjunto son un todo, nuestro planeta virgen. A ver ahora qué nos trae esta comparsa en el primer paso doble. ¡Vamos!
Vamos acá. Y el pulso de puñales largo, y la arrogancia y el ansia de un premio nos nuble la sien. Ha de saber cómo vuelve la copla de nuestro teatro, una verdad que me mata si callo y que me niego en rotundo a creer. Murmuran entre bambalinas lenguas piperinas, en barras y cuartos de ensayo de este carnaval, que mis letras son complejas y aquí no se entiende que tú en tu butaca no vas para más. Y sé que tu humor es algo ver de chabacán, no es fácil. Una letra muerto que aún en ti da nunca nadie le cantó. Te alcobí una pa' mi vuelva, que yo por bandera garantiza una final. No seré yo quien reste de dos a tu frente, y alegremente viste lo que hay que cantar. ¡Ah! Crítica de estos autores de letras, esos maestros liendres a lo que llama de no entender sus letras y sus coplas. Esas críticas que dicen que igual estos autores tienen letras enrevesadas a veces, y habla de un concurso de puñales largos y entre bambalinas, lenguas viperinas. Voces que estamos viendo de la talla de Rosa Molina, de Julia, de las mellizas Cristina y Ana, que como decíamos hace alusión siempre a esas letras reivindicativas, características de estos autores. Vamos a continuar a ver qué nos cuentan en este segundo paso doble. Yeah.
querido patriota. La mía raza corona o dioses por lo que morí. No había cubana, ni muro, ni valla, camino de Roma, más que mi playa y mi cordillera, donde tu huella llegaba a su fin. Pero al octavo día, por tus ansias de gobierno, alzaste rejas y fronteras para separar un mundo que ya era tuyo, libre y por completo. Sobre el vecino y demostrar tu autoridad. Hombre, hasta el bien, tuerca para atrás, la bandera original. Y como la tuya era más grande, y tú vino para cantarle con la mano al corazón. Un himno que después, más temprano que tarde, canto de sangre de un pueblo sin voz. Oh, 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 oh. Y por extender tu patria sobre patria ajena, pita al pueblo arma y fuego para combatir. Y encendiste de por vida tambores de guerra que hoy en Ucrania redoblan sin fin. España, la casa de acogida de su vida refugiada, ejemplo de concordia de una Europa solidaria, un lavado de cara a tu frontera sin moral. España, la del doble rasero y del matón a sueldo por la venia de este gobierno. Víctor Manuel Quintero Larrarte y Nelly Conde, y esa música también de Víctor Manuel Quintero Larrarte, que vuelven a poner los vellos de punta, vuelven otra vez esas letras hablando de guerra, la valla de Melilla, de Marruecos, una crítica al gobierno de España y a la desunión existente entre los diferentes países y continentes de este mundo. Voces increíbles, desde luego, también es uno de los fuertes de esta agrupación que nos llega desde Huelva, esta comparsa, con unas voces increíbles y que tenemos que recordar que casi en su totalidad es una agrupación femenina. Aquí ha acabado la tanda de pasodobles y vamos a ver qué nos traen ahora con los cuplés y ese estribillo. Obsesionada con la imagen que proyectan redes sociales para mejorarla. Y se ha puesto de moda que hagas operes para ponerte la cara como los filtros del Instagram. Mi amiga Pili siempre le gustó tener cara de muñeca y se ha operado para que la sea como el filtro que pone Vega después de la cirugía. Quise saber cuál fue su experiencia. Ya me quedamos y me pregunto qué, cómo me queda. O tal vez amar a filtro, pero de filtro de cafetera. Por miedo a echar raíces y de la malrama saltar. Será la vida mía, nuestro peso en mi corteza. Y aquí sobre tus maderas por fin florecen en mi cantar. Pa' quedar.
candidatas que fueron Sevilla y Huelva para que eligieran a la mejor el presidente. Juanma Moreno Bonilla desde un principio lo dejó claro, que él iba más con Sevilla, que es mejor sitio, y se salió con la suya, y no me cueste porque yo he visto que le coge cerca para la propuesta que yo formulo, que él montarlo en un cohete y así mandarlo a tomar por culo. Por miedo a echar raíces y de la mandrama saldar, se clavaron vida mía nuestros besos en mi corteza, que aquí sobre tus maderas por fin florecen en mi cantar. Que sus coplas suene a tierra en libertad, de esta agrupación que desde luego luce disfraces muy, muy, muy llamativos, diseñados y elaborados por Daniel Lozano, bajo la costura de Noelia Garrido Esquivel y la pintura y caracterización de Antonio Márquez. El maquillaje es de Alba Martín González, un tipo muy conseguido, muy trabajado, en el que, bueno, está, vemos que está representado distintos elementos naturales, como dijimos antes, el mar, la tierra, y bueno, que se convierte en una crítica, ¿no?, una denuncia, y un, como decían en su presentación, a la ciudadanía, un despierta al ciudadano. Ahí vemos también en el forillo cómo está escrito ese letrero de vertedero municipal, la tierra. Desde luego, una gran crítica por parte de estos autores. Vámonos ahora a escuchar el popurrí. ¡Gracias!
capitalismo y al dulce chute verde roche de su consumismo. La caja tonta crea la necesidad y en la prisión de tu sofá subido de libertad. Evitar el día de juicio.
barber de abrigo no